Mae traeth Llanddwyn yn un o'r llecynnau mwyaf godidog ar arfordir Gogledd Cymru. A'r penwythnos dwytha, daeth dros 1,000 o athletwyr yma i gystadlu yn Triathlon y Tywod. Mae ras yn rhan o gyfres y dair sy'n cael ei trefnu gan gwmni camu'r copa, Always Aim High Events. Ras sydd bellach yn denu cystadleuwyr o'r safon ucha. Bob blwyddyn mae'r digwyddiad yma wedi tyfu. Yn y flwyddyn gyntaf gathon ni 200 o bobl yma. Mae 3 blynedd yn ôl oedd hynna. Wedyn heddiw yma mae dros 1,000 o bobl yn cystadlu. O rhaid i ni cau yr entry 3 mis yn ôl oherwydd bod o'n llawn. So ni wedi gallu dwblo y nifer o bobl o gynna ni heddiw yma. Mae'r ddau enillodd y gyntaf yn y gyfres Triathlon y Llechi nôl y mis Mai yma i gystadlu eto. Susie Richards o Leeds ac Iwan Brown yn wreiddiol o Fangor ond sy'n bellach yn byw yn yr Alban. Local man, not living here anymore unfortunately, but come back as often as possible for these races and to get out and about in the mountains. Well, it's a stunning place. It's a really stunning place. We went for a swim yesterday in the sea and just looking up the backdrop of the mountains, and it's the first time here and it's absolutely beautiful. Yn ogystal â'r brif ras, mae categoriau wahanol oedrana ac mae'r profiadol stel Ffara yn anelyn uchel yn y ras i ferchad dros 100. Mae'n dychryn gweld gymaint o bobl a cymaint o stwff i sortio allan mewn cyn lleu'r amser. Ie, ond y munud da chi'n cychwyn mae'n iawn, ond a hyn o bryd, na, dim yn iawn. Hefyd mae yna bar ifanc o Linden, Jessica a Gavin Campbell sy'n wreiddiol o'r ardal ond yn defnyddio'r achlysur fel esgus i ddod nôl i'w greiddiau ac i baratoi ar gyfer gwyliau go arbennig. Da ni'n mynd ar mis-mail, mynd 2 wythnos. So basically, da ni bod yn treinio i edrych yn iawn ar y beach, ar y traeth, ar y mis-mail. Mae'n wneud cwrs fel hwn, mae'n excuse da i dod adre. Plan E ydi just gorffan. Dyna beth di'r mission. Ella gorffan cyn graig, ond dwi'n meddwl na i neu hynna eto. Cyn y mis Mel, mae eisiau 9 kilometr yn y môr, beicio 60 kilometr drwy Bryn ar hyd gwastadu'r Môn, drwy Geirwen, ar hyd yr A5 sy'n gyfarwydd i nifer Gwalchmai, ac yna draw i Lanfaelog, Aberffraw, a dychwelyd i Niwbwrch, troi am Llanddwyn, ac yna rhedag 10 kilometr drwy goedydd Niwbwrch. Ond yma'n cychwyn, Lowri, yn nofio. Ie, mae'r môr ar y moden berffeth yn llonydd llyfn fel llyn, felly rhedeg mas mor belled ac sy'n bosibl yw'r peth i wneud. Diddorol i'w gweld bod yr rhan fwyaf yn gwisgo i siwtiau nofio, achos dyw e ddim yn angenreidiol i gwisgo nhw gan fod y dŵr yn gynhesach eleni, ond maen nhw yn helpu chi fynd ynghynt achos maen nhw'n neud chi'n ysgafnach yn y dŵr. Wel, maen nhw fel mecryll yn y dŵr, ddim os pa mor gynnas ydi o. Ond faint o fantais ydi o os da chi yn gallu bod yn agos iawn at eich gwrthwynebwyr? Wel, yn wahanol i'r beic, chi'n cael drafftio yn y dŵr. Mae'n gymaint o gymorth os mae'n bosib gwneud hynny. A'r safle gorau, fel i ni'n gweld fan hyn, yw rhwng y cluniau a'r pigyrnau. Dybyn ni'n ar safle gorau i fod ydi ar y blaen, ond fel gwelwch chi, maen nhw'n nofio rownd y bwy. Ac mi fedrwch chi gael eich dal yma, a weithiau bod yn well i chi fynd ymhellach draw, jyst i osgoi pobl eraill. Ie, dych chi ddim am fod yn y pac achos mae'n gallu bod yn ffyrnig mewn fyna, John. Ond mae bwlch yn medru agor yn yr 1000 o fetra, a diddorol gweld bod y ffefrynnau ar flaen y gad yn syth. Ross Hoskin, Greg Cherry, Alex Foster, Iwan Brown a Stephen Skates i gyd yno ar hyn o bryd. Ac wrth i chi weld nhw'n agosau at y llan, maen nhw'n dechrau stopio cicio'r clun nawr ac yn defnyddio gwaelod i coesau nhw i ymlacio'r coesau, i baratoi'r coesau ar gyfer y seiclo. Anodd gwybod pryd ydych chi'n stopio nofio i fod yn hollol onast. Wel, unwaith mae'r dwylo yn gallu cyffwrdd y llawr. Wel, mae draed ar lawr o ran Ross Hosking. Nofiwr cyflyma, Triathlon y Llechi ynghynt yn y flwyddyn, a fod i'r nofiwr cyflyma heddiw hefyd. A chi'n sylwi pa mor sydyn mae o'n diosg i siwt ac yn paratoi cyn gyntaf a fedar o ar gyfer y beicio. Ail allan, fel Greg Cherry. Ac yn drydydd, Alex Foster. Dos am ond chydig eiliadau'n gwahanu nhw, a mae Ross Hosking ar ei feic yn barod. Ac mae rhaid o ddisgwyl y gyrraedd ffin y parth cyn mynd ar ei feic. Dyma'r gweddill yn dal i ddod. Fel o'n i dweud, mae'r rhai tipyn cryfach na'i gilydd o ran y nofio.
Ie, John, mae pawb â'i cryfderau gwahanol, a dyna beth sy'n gwneud triathlon mor gyffroes. Bydd y seiclwyr cryf nawr yn ceisio manteisio ar y 20 milltir nesaf ac ennill amser nôl tra bydd y rhedwyr cryf yn ceisio dal mlaen at yr arbenigwyr ar y beic. Ross Hosking yn rhoi disgidiau ymlaen ar y beic. Ewan Brown ydy hwn sydd yn dod fewn i'r parth, a dyna'r sefyllfa ar hyn o bryd. Hosking, Cherry, Foster, Brown a Skates. Y 5 ffefryn ar y blaen. Stephen Skates ydy hwn. Dio ddim yn nofiwr gystal a Hosking, ond bydd o'n sicrhau yn cloncae'r bwlch ar y beic. Alex Foster yn fan hyn. Ac mae o'n mynd heibio ddyn fewn i'r ail safle. Ross Hosking dal ar y blaen ac yn dal i ganolbwyntio, ond nôl ar y traeth. Pwy sy'n fanna? Wel, Stel Farah di hon. Wel, mae hi allan o'r môr o flaen Susie Richards, bod sy'n dwbl i hoedra ni. Go dda, Stel. Ie, Susie Richards wedi nofio'n dda, ond mae'n bencampwraig byd yn y duathlon yn ei hoedran hi. Felly mae'n argoeli fod yn dipyn o ras iddi hi ar y beic ac yn rhedeg. Ewan Brown, digon amser gyda fo, i wenu at y camera. A mae'n edrych yn hynod o gyffyrddus. Heibio Alex Foster mae o'n mynd. Ac yn ei adael ar ôl hefyd. Dim problem o gwbl. Stel fan hyn yn colli munud yn y newid cynta i Susie y ffefryn. A mae colli hyd yn oed munud yn gostus mewn ras mor dyn. A hon dangos bod rhaid ymarfer y newidiadau yma, y transitions yma, drosodd a throsodd. Wel, Stel Farah yn gorau gwylio. Susie Richards yn mynd allan o'i blaen hi ac eraill hefyd. A mae pawb di closio at Stel Farah. Mae o gen i fantais yn dod allan o'r dŵr. Ac y Cles Sutcliffe, gan ni gweld yn mynd allan. Dorothy Livabella hefyd. Ond o ran y dynion, wel, sbiwch ar hwn. Stephen Skates oedd o'n bimad allan o'r dŵr. Mae'n mynd heibio Alex Foster. A bellach mae yna 3 ohonyn nhw. Skates, Foster a Brown yn erlyd Hosking sydd ar y blaen. Ac wrth gwrs y nod nawr yw i gadw sbinio ar y beic, i gadw'r cadens rhwng 90 a 100 RPM. Ar gyda'r cwrs yn un cyflym, gweithio'r galon sy'n rhaid wneud a trio ffeindio rhyw fath o falans rhwng gwythio'r coesau a'i syfio ar gyfer y beic. Dyma'r gwrs yn cael ei erlyd yn ras y dynion, ond o ran y merched, wel, mae hon y bell ar y blaen. Susie Richards sydd ar y blaen, ac rhaid chi fynd yn ôl, cryn dipyn ar y lôn i ganfod hon. Jackie Phillips, rhif 285, ond mae wedi wneud yn arbennig o dda ar y beic ystod allan o'r môr. Ie, mae rhai yn cymryd hi o ddifri ar y lit, ond mae yna ganodd arall mas i fwynhau ac hynny am resymau personol. Ac mae yna un yn arbennig wedi colli'r wraig. Swn i ddim a Jessica, at least 3 kilometr o flaen fi erbyn wan. Lot o waith i wneud dal i fyny. Yn tipyn bach boeth rwan, ond dwi'n mwynhau fy hyn. Mae hi'n braf, cwrs prithaeth iawn. Mae hi'n amlwg yn mwynhau i hun, ac ar hyn o bryd mae Ross Hosking ar y blaen, ond am faint tybed. Ewan Brown yn mynd heibio fo. Ac, wel, di Ross Hosking ddim yn gallu ymateb. Ac fel gwelwch chi, mae yna 4 ar y blaen. Alex Foster yn gwdal i weithio'n galad. Ac maen nhw'n troi bellach tuag at Niwbwrch. Mae Hosking yn arafu, mae Foster yn mynd heibio fo to. Ie, Foster yn mynd amdani ar y beic, ond mae angen bod yn ofalus achos di chi ddim, fel o'n i dweud yn gynharach, am wythio gormod. Na, mae yna 10 kilometr i fynd, a hynny drwy goedwidgoedd Niwbwrch. Dynion yn ceisio cadw un erth, wrth gwrs, falle bod ti'n haws iddyn nhw nag i Susie Richards yn erbyn ei hun, Lowry. Ie, wel, gyment yw i mantes i bellach. Anodd weithiau yw cadw ffocws a pheidio ymlacio'n ormodol. Dwi'n credu bod i bellach yn cystadlu yn erbyn y dynion sydd o'i blaen hi, yn erbyn y cyfrifiadur sydd ar ei beic a ei hun, wrth gwrs. Ia, ddim yn cael defnyddio olwyn y dynion, wrth gwrs, ond mae o'n helpu ddim feddyliol os oes yna bobl o'i hamgylch chi. Ie, chi mas na arbenn eich hunan chi. Mae hon arbenn ei hun hefyd, Jackie Phillips. Ie, mae'n gwthio'n galed ar y pedalau yna. Mae'n defnyddio ei chorff i gyd, mae'n symud ar y sgwyddau yna. Sy'n efallai defnyddio mwy o egni nac sydd angen, a mae hynny efallai yn mynd i effeithio hi ar y rhedeg. Yn wahanol iawn i'r steil, da chi'n weld gan Susie Richards, sydd wedi sodro ar y beic a dim yn y coesa yn mynd. Reit, so da ni efo'r merched, a mae'r dynion ar y blaen. Os gen i sydd hwyl, mae Stel Farah yn cael â ni.
pobl yn neud bungee jumping, dydyn? Ond mae hyn digon cyffroes I fi. Ond cyn y ras, ti'n meddwl pam dwi'n neud hwnna. Ond mae lot o hwyl neud efo gymaint o bobl eraill, dydyn? Wel, dyma nhw'r dynion. Di gorffan ar y beics. A Iwan Brown sydd fewn yn gynta. A mae'n anodd gorbwysleisio pa mor bwysig yw'r sector yma o ras. Ie, mae rhaid bod yn dechnegol. Mae gan rein obsesiwn ynglyn â'r drefn. Bron fel OCD. Mae rhaid I chi, achos newch chi golli amser fel arall. Ac ohonyn nhw gyd, pwy di'r rhedwr gorau sgynna ni, da chi'n tybio? Wel, mae Iwan Brown fan hyn yn dal, mae fe'n gyflym, mae fe'n gryf, ond fe gollodd e'r ail safle y llynedd reit ar ddiwedd y ras, felly dwi'n siŵr yn seicolegol bydd hwnna yn ei feddwl e. Mae Alex Foster, da ni eisiau wedi weld, a hefyd Stephen Skates. Ond nôl allan ar y lôn? Mae'r graig yn Wonder Woman. Dwi'n meddwl na I dal y graig. Gobeithio bydd hi'n disgwyl y fi at y finish line efo can o stela neu rhywbeth, mae'n graig da. Siwr I bod ti. Mae chi Wonder Woman arall, Susie Richards. Ie, mae Susie yn lico'r rasys heriol yma, anodda'n byd gorau byd mae wedi dweud, a mae'r cymal ola yma yn sicr yn cael ei adnabod fel un o'r rhai anodda ar y calendar. Mae'n galetach meddai rhai na rasys dwbl I hyd, a dwi'n siarad o brofiad, John. Beth yw'r broblem o'r rhedeg ar dywod? Wel, sim cwrs rhedeg tebyg I hwn yng nghyfres y triathlon. Mae'n soft o dan rad, mae'r llwybr yn dechnegol iawn. Anodd iawn i'w darganfod rhythm yn enwedig gyda'r quads yn llosgi. Mae'r tirwedd yn anwadol, felly bydd angen ymdrech anferthol, enwedig ar y kilometr ola yma. Dwi'n credu bod e'n mynd I siwtio'r rhedwyr ysgafnach. Fel camabyrion gan Iwan Brown ar y blaen. Ac edrych yn ôl, mae Jackie Phillips yn dod fewn. Mae hi rhyw 5 munud tu ôl I Susie Richards yn ras merched. Clwb hefyd o Glwb Caer, hi sydd yn drydydd yn ras y merched. Bridget Ripley yw hon, fel chi'n gweld, yn fest Prydain Fawr ar sefyllfa ran ras y merched ar un o bryd. Susie Richards ar y blaen, yna Jackie Phillips, Clwb, Bridget Ripley, Dorothy, Livia Bella. Mae nhw'n mynd I redag fewn i'r goedwig gyda Susie Richards ar y blaen ac yn carlamu fyny'r Ynys Tywod. Ond Iwan Brown di hwn edrych dros I ysgwyd, dwi'n gwybod o'n poeni, mae weld yn gyffyrddus. Steve Skates, yn gwneud chydig bach o ymdrech, mae'n ta hefyd I weld yn gyffyrddus. Ond tydi hon ddim, da ni'n edrych yn ôl ac yn diodda mae Jackie Phillips. Falle wedi gwthio gormod ar y beic, fe welson ni'n gynharach. Dorothy, Livia Bella a Clwb yn mynd heibio, dim yn edrych yn ôl, dim yn poeni ac yn gadael i'w ffoen. Drian ohoni. A drychwch ar steil rhedeg Susie Richards yn llyfn pen lan, mae'n edrych yn gyfforddus, yn union fel Iwan Brown, achos fan hyn gollodd ei ail safle fe ar 500 metr ola ras y llynedd, ac yn wahanol eleni, mae wedi cadw digon o wmff yn ei goesau fe ar gyfer y llinell derfyn. Stephen Skates yn mynd i'r ochr lle mae yna dywod sy'n chydig bach yn gletach, ac fydd o yn edrych lawr ar Iwan Brown, yr eifl yn y cefndir. Traeth Llanddwyn yn hyfryd heddiw. Stephen Skates sydd yn ail, ond gyn I ryw deimlad na'r hogyn o Fangor sydd bellach yn byw yn yr Alban sydd yn mynd I ennill y ras hon. Diolch yn bell I fynd, rownd y gornol, a mae o'n gwybod gystal yn Bron am un, mae rhaid canolbwyntio hyd yn oed ar fetre ola ras. Un cam gwag gyda fo, ond ddim yn ddigon I roi'r ras I Stephen Skates. A dyma fo, mae o'n codi llaw un o'r hogia yn ras y bechgyn wrth efo groesi'r lein. Llongyfechadau mawr I Iwan Brown, enillydd Triathlon y Tywod 2014. Yn ail, mae Stephen Skates. Byntad I rhedag ras 10, ras galad. Ac fel yn Triathlon y Llechi, y ddau yna sy'n gorffan yn gynta ac yn ail. Ac yn drydydd, Alex Foster. The cheer coming in at the end there. I've never seen kind of so many people at a race that I've done. Everybody on the beach and a big funnel coming in was quite some feeling. There's no point in just letting the race run its course. You've got to put some fireworks in there and see how people respond, because that's how you win races. This is probably the best location for a triathlon I've ever been in, I'd have to say. One of the best organised and one of the best races I've taken part in. Dim amheuaeth ynglyn â pwy yw enillydd ras y merched, Susie Richards.
it's always good. It's always good passing a few guys. I'm not sure they like it, but but it was good. The run, that was the hardest 10K I think I've ever done. It was brutal. The sand is painful, so painful. Dorothy Livia Bella sydd yn gorffen yn ail. Pumed yn Triathlon y Llechi, di gwella ar y perfformiad yna. A dyma ni'r ferch sydd yn drydydd, Clwb. Hitha hefyd wedi gwella'r perfformiad Triathlon y Llechi. Nawfed yn fanna, trydydd fan hyn. It's just an amazing course. The swim is beautiful, the sea's gorgeous, the run in the forest, the whole thing's just beautiful. Well, I'm smiling because it's the best birthday present ever. I'm having such a lovely weekend, so it couldn't be any better. Felly dyma gadarnhad o'r canlyniadau chi. Iwan Brown yn gorffen bron i 2 funud dros Stephen Skate, enillydd y Llechi y llynedd, ac Alex Foster yn drydydd. Susie Richards hefyd yn cipio i hael fuddigoliaeth yn y gyfres, mantes anferthol iddi hi dros Dorothy Livia Bella gyda Clwb yn drydydd. Ac wedi 2 awr a hanner yn y môr, ar y lôn ac ar droed, Stel Farah yn gorffen yn drydydd yn y dosbarth i ferchad dros hanner cant. Llawenydd, really, dydy. Ti'n modd, gallu wneud pethau fel hyn yn y tywydd yma a prydferthwch Ynys Môn, efo gymaint o bobl, a jyst gweld gymaint o bobl iach yn mwynhau yn hynna'n, a gymaint o bobl allan yn mwynhau y diwrnod, y gwylwyr hefyd. Ti'n modd, mae'n wych, dydy. Wrth fy modd i gorffen. Mae hi wedi bod ddiwrnod braf iawn yn ras bendigedig. A mae'r gŵr tu nôl i ti? Dwi'n meddwl. Tits, Gav! Tits! Come on, cariad! Come on! Mae Jess di bod yn gweithio'n galad ac mae braidd yn Wonder Woman, so diom yn disgrace gorffen ar ôl Jess, mae rhaid i fi ddeud. Mae di wneud yn da iawn. Give her a round of applause, Arthur Connell, da iawn. Buzzing, absolutely buzzing. Just ras, yr unig disgrifiad fysa epic. Dwi'n yn teithio yn bell i wneud rhasys byth, oherwydd da ni efo gymaint o rhasys yn yr ardal yma. Yr etaps, half marathons, y triathlons, a mae hein i rhai o'r rei gorau yn y gwlad. Da ni'n byw mewn ardal hard iawn. A felly dwi'n gweld y pwynt o teithio talu mwy am ras jyst iddo fo fod yn siomedig. So dyna be mae'r rhasys yma di wneud i'r ardal. Mae'r pobl lleol yn gallu jyst aros yn lleol a rasio.